Yengoi, Mama, Yerum say, Sanagi oina, coke lane he. Akoshi the giddy, Nunga Ragabanini he, Nangpo. Lemba, Kudung Tiba Tudo Amadegi, Chatpangam the Duna, Imundegi Hentopangam namde. Heng the Badia the Vana, Pambai late the Vadagi, Mahaki Nupina, Yungoding Changduna, Apang Batawaka, Sudana, Makoi any hingami. Yumsibu Kanakana Lebage Ibe Manangbu Kana Hangbano Iche Tabaka Lerabadi, I Suzarange, Chana Bakitang, Pibiu Adugidi, Atopada Yingubana, Pagani Bema, Shidadi, Tabak Amata, Lajadrene, Lingbicro, Lingbicro. Inau, Tabaka Lerabadi, Ichi Suzarange, Narangdagi, Chaksu Sarakti, Aiginu Pasu, Yamna Wana Lehori, Miwebagi Minushi, Biduna, Tabak Amatadi, Bibu ina. Iche, Nanaugi, Tabakti Amata Latre, Aduiche, Nasigi Chanaba, Kaikeno Kredi, Bubi Croiche. Inau, Nachina, Inaugita women, Kaidonung de Su, Kauzerero. I among Hanja Kragi going now. Hoi hoi che, Nanau su Laja or Agedon. Tabiribra, Sakse, Chatong Nabatorase. Nangbu, Yamno Arabro, I namatic chadabu Nupama or Rubana. Nangbu yang wahaleko. Karigi adumna haibiribano. Aina ngamliba makai honagani. Aina nungtigi chak pijaba sungamde. Haiduna nanainu bibudi warubiganuko. Yumsibu kana lebage. Mapanda amukta thokpira uba. Mapanda mi lakpamale. Ay amukta yengjarukige. Ibema, Ima se, Arapade Lakpani, Waba the Suyadre, Imabo, Chakita, Chadaki Yeba. Ima, Nasasu, Lejabadinati, Adubu, Imana Waranga Dabadu, Nasana Kanje, Lengshanbira o Ima. Asumna, Jane Kara Nungangini Haiduna, Tamlambadu, Ahal Aduda, Tongduna Pizakre. Ibema, Ima Yamna Pele, Imana Purakpa Yenbi Yarakli, Machi Ichada Piram Lagi, Yenbi Asi, Achamba Yenbi Nati, Nungtigi, Sanagi Runkopani. Aduga, Nasi Haba Numiside, Nahaki Nupasu, Anaba Paduna, Nataina now, Nunga in a Leiro Co. Nupi, I naba fare, I chat pangamle. Ima Amala Ambadu, Taibang mi oil, Soidana, Koyum Light Warangani. Yengoi, Mama, Yerum say, Sanagi oina, coke lane he. Akoshi the giddy, Nunga Ragabanini he, Nangpo. Numitsi daidi, Nungtigi, Yenbi Aniduna, Sanagi Yerum Ani Kokpadaidi, Nunga Yaifana, Awat Apalaitana, Noma Nomagi Asum, Taujan Heraba Mate Mano Adu, Nungairaki.
Hai, nupi, itaw lembado. Anabasu fare, handakti paisaga yamna paikhala ene. Awat apa leitaba haibado. Oine nangbo. Aduni mi nupa. Hanadi yung khuding changduna thabak leragana thabak sujage. Leitragana jana bakhala pibiyona. Koichap chalambani mi. Mai nupi dusu. Ado nupi, makoy gise, chingnaba ama le. Karamna paisa pakhalag lebano haibado. Ay amuta chalaga hangudaba yade. Nahak leramu adum. Oh itaw lembabu laikibro. Ihe, itaw di ukhidabu kuideda. Kamdauri, nungairi ba natro? Panglay mareri de itaw. Ado, itaw ay nalaklibase. Itaw la karigumba amata hangjage haiduna lakshabani. Kari wano ni itaw. Adugibu khanaraga loridana. Koithok koisinga karisu tawroi masida. Itaw, anabase. Karamna bano. Itaw di sensu yamna pairedo. Haha, adugi oire itaw. Nongma arapade ahal ama aikhoida laklami. Mahakpu chaklen ama pijarubadagi asomna oiraklibani. Ima aduna yembi anibusu pibirami. Nungtigi sanagi rum ko itaw. Hais, sanagi rum ko haiba. Yembi anisu sui harabanina ama launaba moithem tawdaba yade. Itaw, nataw siya hantakti yamna ware. Itaw gi sanagi rum kokpa yembido. Amadi pibirone. Aigi nupisu naduna leihori. Saksu sahaudri ne itaw. Itaw na haragabu pitok singaidana. Isandubu kayam kana ngamdabano. Ngasi kokpa sanagirum amasu pukro itaw. Yamna kana ngamdabadi nate itaw. Sada thaktabana masada sonjinmani. Pare, ningtina yang thopiruro. Pundabasu koire nongma ichanduga koibirau itaw. Chak chara ama chaminasido. Hai, nupi nangbu taribrane. Mapana hulaune he. Nungaiba pau ama tamgene he nangbo. Kari tawrabage aduga harauna kaubiridubo. Aina tamdibu wasitaradi nahaksu soidana harauganido. O adubo ba. Itaw na kangaudana paisa pakalibase ataygi maramgi natine nangbo. Yengu aina puroliba yenbi asi achamba yenbi natine. Nungtigi sanagi rungkokpa yenbi nine nangbo. Ha, karino habirisibo. As, sidaidi akosu seningbata set, chaningbata cha, tawduna nungaina lairagadaba ko. Asomna matay manaw adu yembi adu purukpa numitaydi awat apa leitana nungaiba imung haibado oirakle nongmadi makoy asomna wari sanarami. Yengu nupa yenbi se nungtigi sanagi rum amamam sungko aga leibase nungaite yumsu phajaba ama sahongnaba yenbi se hatoknaga mabuk manungna yawriba sanagi rum pumba lauthoklasi. Hoine nupi, nahak na haibado yamna paine. Adugumba wadudi thengthaba kanade. Haujimak tawrusi lau. Matay manaw aduna yenbi aduba hatolami. Adubu yenbi dugi manungdadi sanagi rum amata yaramdre. Karam chawraba matay manaw adu ningba kaina makoyna tawruriba phatraba thaba adu haujikta yamna nungaitaba ama fawrakle. Yenbi du leitrabanina nongma nongmagi leita lairabana pattatle. Amaromda minungsi chawba lemba amasung mahaki nupidi leita laira kayabu angama mateng pangduna
ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫